Bu güzel manzarayı göstermek istedim. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Burada insanlar da durup birkaç fotoğraf çekiyor, video çekiyor falan. Ben de aşağı iniyorum şu anda dikkatli bir şekilde. O kadar güzel ki ya, ben deniz çok severim. Deniz tatillerini çok severim. O yüzden bakar mısınız şuranın güzelliğine? Çok güzel. Limana da aşağı iniliyor. Şimdi biraz burada durup buranın biraz keyfini çıkarıp sonra da limana gideceğiz. Şimdi limandayız. Limana geldik. Bir sürü restoranlar, balık restoranları falan var. Kahve içilecek yerler, kafeler var. Hatta böyle şezlongların olduğu, burada denize girilen bir yer var. Limanda şu an biz yürüyoruz. Etrafı da